Hi, honey. First, happy birthday in advance. Uh, I prepared a little video for you, uh, and that I hope will serve as a remembering. It was a bit complicated because I would have liked everyone to participate, but I hope you like it. Alam mo na mahal kita, na buong puso at buong pagmamahal ko inaalay ang video na ito sa iyo. Happy birthday, love. Happy 49th birthday, Chick. I wish many years. Continue, Dabi. Many years birthday to come. And God bless you always. Love you. Hello sis, happy birthday, more birthday to come, and long life, happiness, your love life. And I hope you are understanding to Juan Carlos, to your love life. That's all. Thank you. Hello sis, happy birthday. And I pray to you to good health always and enjoy your life. Take care. Happy birthday. Happy birthday, Tita Chick! Happy birthday, more blessing, More blessings to come. Lahat God ang bless. birthday maabot na si mong kinabuhi, amping diha perme, Amping tita, tama ka uli na ka dire. I miss you. Bye-bye. Happy birthday, happy Happy birthday. birthday. Birthday, tita. Wish you all the best, tita. Bye-bye. Hello Tita Chick, happy birthday. Gusto lang ko mag-thank you sa imo ha kay padayon ka nagasupport niya sa umuan nila Lula, wala jud minimum kalimtan. And then ako ang wish sa imo tita is always good health kay di jud gagikan ako ang usog. I hope tita nga makabisit na ka dinhi sa amua, and then amping lang kanunay diha sa Barcelona tita, and happy birthday. Hello tita, happy birthday tita. I hope tita nga mag-enjoy kasi mong birthday o always kay guide ni God, and miss na ka namo tita. I hope mag-amping ka di permi tita o mubalik na ka dir tita, miss na kay ka namo. Happy birthday tita. Ni tigo lang na jud ka tita. Pero okay na tita, ko pa magyapon ka. Happy birthday tita. Bye tita. Happy birthday, Tita Chick. Akong wish sa imuha kay unta Tita Chick may mong lawas permente niya. Good health o main kusog. Birthday tita. Malipayon medre karon tita nga nag-celebrate kong birthday miskin wala ka nakasalayo. Og naday message kitlin si mo tita. Happy birthday, Tita Chick. Wish you in a good health and more blessing to come, and mangayo daw yung si Shin. Mangayo daw siya kano. Okay ra to Shin ay. Unsa kita mong wish kay tita Shin? Unsa ta mong wish kay tita? I wish ta na happy birthday ta. I wish na na bless ka dira ata og malipayon ka dira ata. Happy birthday tita. Bye. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin,
nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Na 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 ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko.